See on tegelikult väga lihtne. Sa ei ela täna seda elu, mida sa soovid, sest sa toidad päev päeva järel elu, mida sa ei soovi elada. Meie igapäevased harjumused ja tegevused kujundavad meie elu. Kui me teeme pidevalt valikuid ja tegevusi, mis ei vii meid lähemale meie soovitud elule, siis on võimatu saavutada neid eesmärke ja unistusi, mida endale seadnud oleme. Iga kord, kui teed valiku, mis ei ole kooskõlas sinu soovitud elu ja eesmärkidega, annad sa oma energia ja aja sellele elule, mida sa tegelikult ei soovi. Näiteks, kui sa soovid olla tervislikum, aga veedad oma vabad hetked telekat vaadates ja rämpstoitu süües, siis toidad sa elu, mis ei ole kooskõlas sinu soovidega. Või kui sa unistad karjäärist, mis pakub rahulolu ja väljakutseid, aga jätkad tööd, mis sind ei rahulda, ilma et teeksid ühtegi sammu muudatuste suunas, toidad sa elu, mis hoiab sind kinni seal, kus sa olla ei taha. Töökohas, kus sa ei saa teha endale meelepärast karjääri. Sageli on mugavuse ja harjumuste muutmine keeruline. Need on meisse sügavalt juurdunud, aga meie aju on programmeeritud otsima tuttavaid ja lihtsaid radu, isegi siis, kui need ei vii meid soovitud tulemuseni. Seepärast on oluline teha teadlikult otsuseid, mis toetavad meie unistusi ja eesmärke. See tähendab tihti ebamugavustunde talumist ja uute positiivsete harjumuste kujundamist. Lisaks eelnevale tõenäoliselt ka igapäevaseid lisatöötunde oma tavapärase töö kõrvalt, sest meie ühiskond on loodud nii, et igapäevaseks äraelamiseks tuleb ka siiski raha teenida. Iga uus päev on võimalus teha väikeseid samme õiges suunas. Kui sa igapäevaselt teed teadlikke valikuid, mis viivad sind lähemale soovitud elule, siis hakkad sa järk-järgult looma elu, mis on kooskõlas sinu väärtuste ja eesmärkidega. See võib tähendada, et sa pead oma ajakava ümber korraldama, et leida aega treeninguteks või õppima uusi oskusi, mis aitavad sul karjääriredelil tõusta. Samuti on väga oluline endale andestada, kui eksid või ei jaksa täna ühte vajalikku sammu teha. Tähtis pole mitte eksimused ise, vaid see, kuidas sa neist õpid ja edasi liigud. Ehk siis tegevuste edasilükkamine ei tohiks saada üheks meie harjumuseks. Kui oled teinud valiku, mis pole sinu eesmärkidega kooskõlas, siis võta hetk, et mõelda, miks see juhtus ja kuidas saad järgmisel korral paremini. See eneseanalüüs ja pidev enesetäiendamine on võtmetähtsusega, et liikuda soovitud elu suunas. Kokkuvõttes, kui sa soovid elada elu, mis on kooskõlas sinu unistuste ja eesmärkidega, pead sa teadlikult lõpetama energia ja aja kulutamise tegevustele ja harjumustele, mis sind takistavad ja mis sind ei teeni. See nõuab enesedistsipliini, teadlikkust ja valmisolekut teha raskeid, kuid vajalikke otsuseid. Kui suudad muuta oma igapäevaseid harjumusi ja keskenduda sellele, mis on sinu jaoks tõeliselt oluline, hakkad sa tasapisi looma elu, mida sa tõeliselt soovid elada. Aitäh kuulamast ja järgmiste kohtumisteni!